25 years in existence of Umdabo. Kuzo zonke ke ngokwezi structure yokunyuka kuyotsho ku-national zakwa open boxing owayesuka kuba ngu-amateur boxing. Besizocelebrate ke ngoku lo 25 years. Whilst also ke sisele sisongeza into yokubana ngokuchaza i-partnership between umbuyekezo.online.com kunye nomdantsane boxing organization. I-partnership which is formal and illegal for the first time. Yiyo ke lento ndisithi apha besizokwenza imbali. Okay. Wow. Xa i-organization ikhula ne, you find into yokubana zikhona ezinye outside people which you can use as i-partners zakho. So into yembuyekezo ivele apho yeka nje ba iqale kancinci ukukhula kwe-organization apho ke kusiye saqonda into yokubana hayi man ukuze sizame abantu abanosincedisa ukuze le nto yethu ibheke phambili kuba xa sisedwa siphelela kwi-level ethile zikhona izigaba esingafikeleli kuzo. So xa sisenza ke kwi-partnership with imbuyekezo kungona ke ngoku sinokwazi uzifikeleleka kwezinye izinto kuba i-approach yethu ke ngoku esayithathayo last year si-executive yayisithi xa sisenza izinto since siyi-registered non-profit organization izinto makhe sizenze in a more organized manner. Kulapho ke ngoku into yethu nembuyekezo iye yavela khona because uhlobo besisele siqhuba ngalo as of last year. Imbethi manqindi zethu wena zizawubhenefitha kakhulu ngento yokubana le partnership yethu kunye nembuyekezo izawuqho xa sine-event iyavideorayiza. So abantwana will get i-exposure into yokubana babonakale phi kwi-intanethi xa kusenziwa into ze-live screening and 2 kwi-profiling yabo abantwana. Umntana aziwe esemncinci xa kujongwa ii-videos zakhe zifumaneke kumbuyekezo online ibonakale neprofile yomntana uba usuke apha wenyuka wathini uzotsho ayoba kwi-level ephezulu kuba siyayazi abantwana bomdabho into yokubana minyaka le basoloko bekhula besinyuka bayoba sintshatshini.